Puila dara sono hambai. Chini school PM Shri Bharat Sodar English Medium Higher Secondary School o teacher belai no kom. Tei o bisingo se chini teacher onek jon bo twlangjakha transfer o. Tei chini Kokborok bai education teacher chini Gupon sir bono transfer twlangna nai tongo. Hinkhe chwng bono to rohor manglak. Tamni bagwi hinkhe Kokborok bai education teacher khainai khoroknwi se chini. 6 simi 12 jora jotai khoroknwi teacher. Hinkhe khoroksa thaka tei khoroksa to bo to cover khai manglak. Hinkhe aboni bagwi no o saka bo tei local chwng bono nango, chwng bono rohorwi manya transfer. No, aro tabuk tei bebak bwswk teachers tong? Aro bwswk teachers tong? Teachers emne to 60, sat at jona wngano. Students aro bwswk tong? Student 500 plus wngnai. Acha, students kwbangma bahai khe norokno phwrwngwi tong? Am no tai ko teachers bo thangwi tongo, swkango khoroksa khoroknwi tongma bo thangkha amtwi kheno. Hinkhe iko je khoroksa khoroksa tei tongmani bo amno twlangna hinwi tongo, hinkhe chwng abo rohor manya, iko local school ba tei tamsa amtwi nong sinai ta. Nong teachers no bo jaga twlangna hinlai? Chini teachers no emne bo jaga thangna hinmani mo? Bo school twlangna nai chwng abo khe jaga saimaya kho, miya no khwnao chwngbo. Chwng bono rohorya, rohorwi manya. Nong aro to aswk students kwbangma. Hwnkhe teachers aswk komni bisingo nongni class rok jora mote da khlai ma? Jora mote khlai maya dara amono hwnkhe iko tei tam khaina ba baksa iko school ni discipline mote choli maya wngo. Town ni high school bo ya hwnkhe o saka se teacher jeto kom tongmani amono ma dekhe twlangnani naio hwnkhe. Nong aro headmaster rok tong? Headmaster tongo. Headmaster tongo. Nwng khe bo class ni? Ang 12. Bumung khe? Ani bumung Boyar Debbarma. Tabuk se jora norok bai khe malai khe lama kasu? Malai phaiya kho kebo phano tabuk se jora. Norok sano naisingwi tongo? Chwng DEO no naisik tongo, district officer no. Bo jodi no headmaster thangwi tongo, jodi no thangwi, jodi no DEO phai saphai khe hwnkhe bono rohor liya hwnkhe chwng yakarnai. Hwnkhe tabuk jodi DEO phaibo, obo chwng nainai, tei chwngno sapta kaisa rok jora marina hai re. Amsuk kai wng glak dara. Abo mani mani ya. Tini bising. Tini bisingo solution chwngno rikha hwnkhe chwng yakarmano. Hambai. Chini mo PM Shri Bharat Sodar English Medium Higher Secondary School.